Знаменитые артисты, представители творческой интеллигенции и свадебной индустрии в одном зале. В крымско-татарской культурной жизни настоящее событие. Презентация новой работы диджей Бебека и Мустафы Эмир. Клип «Архадаш». Первая совместная работа диджей Бебека и Мустафы Эмира «Дугун» стала настоящим хитом в Крыму. На этом успешная коллаборация не закончилась. Родилась новая песня «Аркадаш», совсем не похожая на предыдущие работы композитора диджей Бебека. Birinciden men bellesem biraz şok olur, çünki bu Bebek proyektine asıl da oşamay. Böyle canlı, türkler aytqandayın, qızlı türkü degil, toy türküsi degil. Onıñ içün men pek qasevetlenem, milletimiz añlasın bu yırnı. Созданием видеоклипа на песню «Аркадаш» занималась студия «Хараденис Продакшн». Режиссер работы Дилявер Дваджиев. У гостей презентации была возможность заглянуть за кулисы съемочного процесса. Презентация новой работы прошла в теплой дружеской атмосфере. Qayda olsañ, unutma, Qırım seni çağıra. Biz mecburmız qaytmağa öz ana yurtumızğa. Epimizge hayırlı olsun bu klip, artı gür olsun, men er vaqıt öyle aytam. Birinci kadrları peyda olğanda, menim bile az buçuq saçlarım titredi, çünki içimden böyle duyğular keldi. Aslı da közyaşlarım bile peyda olacaqtı, amma tuttım kendimi. Çoq begendim, maşalla. Eger insanlar yañı bir şeyler yapsalar, bu endi büyük ğalebe menim içün. Em Rolan, em de Mustafa, olar endi, biz olarnıñ işini kördik. Bu endi nevbetteki adım edi. Belki başqa bir adım oldı, amma o da, men eminim, öz yerini tapar. Eñ esası ne aytmağa isteyim, olar qıdıralar, olar çalışalar, olar areket eteler bir şeyler yapmağa. Pek dülber klip oldı. Такого рода презентации становятся доброй традицией в Крыму. Представители крымско-татарского шоу-бизнеса обещают, впереди еще много премьерных показов.